Tamɛayt usennan. Amacahu. Ahu. Awal-iw ad ilhu am tteffaḥ n leḥlu. Illa yiwen umeksa, isem-is Qusila. Asmi iwweḍ 15 iseggasen di leɛmer-is, immut baba-s, terna yemma-s. Ikker, iddem tamuẓiṭ-is, iruḥ iṭṭef abrid-is. Iteddu, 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 lammi iwweḍ tizi wuccen. Iɛedda iqqim ddaw n tzemmurt. Aḍu yetthuzzu, tasekkurt tcennu, ma d Qusila meskin yettru. Tɛedda teswiɛt, iwwi-t uzaylal. Mi d-ildi allen-is, iwala tamɣart teddem tamellalt deg ufus-is. Iɛedda Qusila, issenta asennan ddaw uḍar-is. Ibda imeṭṭawen. D acu i k-yuɣen ay aqcic? I s-tenna temɣart-nni. I netta i usennan, i s-irra Qusila. Wayi d ayen isehlen a mmi. Tamɣart teddem tisegnit, tekkes-as-d asennan i Qusila, tḍegger-it ɣer lqaɛa. Qusila iǧelleb ittɛeyyiḍ. Awi-d asennan-iw niɣ tamellalt, asennan-iw niɣ tamellalt. Tamɣart tessusem, teqqim tewhem. Teqqel tenna-yas: Attan tmellalt a Qusila, ruḥ kan efk-iyi lehna. Qusila ittaḍsa, inna-yas tečča. Iɛedda ula d netta, iruḥ iṭṭef abrid-is. Iteddu, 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 lammi iwweḍ zdat n tewwurt, isṭebṭeb. Menhu? Qusila. D acu i tebɣiḍ? D agujil weḥd-i, ttnadiɣ tanusi. Tawwurt teldi, tejba-d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas: Arwaḥ a gma, imensi yewjed, mazal-it iḥma. Mačči weḥd-i lliɣ a weltma, awiɣ-d did-i tamellalt. Awi-tt-id a mmi, attan seddaw n tyaziḍt. Mi yuli wass, tamɣart-nni tenna-yas: Tamellalt-ik terẓa-tt tyaziḍt. Qusila iǧelleb ittɛeyyiḍ. Awi-d tamellalt-iw niɣ tayaziḍt, tamellalt-iw niɣ tayaziḍt. Attan tyaziḍt a Qusila, ruḥ kan ur d-ttaqal ara. Qusila iddem tayaziḍt, iɛelli-tt zdaxel n tmuẓiḍt, iruḥ iṭṭef abrid-is. Iteddu, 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 iwweḍ zdat lɣaba. Iluɛa-t-id yiwen umeksa, yenna-yas: Anida i tettedduḍ akka-yi ay aqcic? Isem-iw Qusila, d agujil weḥd-i, ttnadiɣ tanusi. Arwaḥ ad tedduḍ did-i, i s-yenna umeksa-nni. Mačči weḥd-i lliɣ, uwiɣ-d did-i tayaziḍt. Awi-tt-id a mmi, aydeg k-ihwa ad tili. Iɛedda yiḍ, yuli wass, ameksa-nni yenna-yas i Qusila: Tayaziḍt-ik inɣa-tt uɛudiw. Qusila iǧellib ittɛeyyiḍ: Awi-d tayaziḍt-iw niɣ aɛudiw, tayaziḍt-iw niɣ aɛudiw. Ameksa-nni issusem, iqqim iggugem. Iqqel inna-yas: Atan uɛudiw a Qusila, awi-t aydeg k-ihwa, ruḥ kan efk-iyi lehna. Qusila irkeb f uɛudiw, iruḥ abrid abrid. Iteddu, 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 lammi yewweḍ zdat ubandu. Yufa yiwet n teqcict tettru. D acu i kem-yuɣen a weltma? I s-inna Qusila. Susem kan a gma! Ass-a i temmut yemma, ur ẓriɣ amek ara s-xedmeɣ. Ma yehwa-yam, ad tt-awiɣ, ad tt-meḍleɣ zdat n baba d yemma, i s-inna Qusila. Ma txedmeḍ-iyi akka, am ass-a, am azekka, ad k-ḥemmleɣ am kečči, am gma. Qusila iddem tamɣart-nni yemmuten, isers-itt f uɛudiw, irkeb deffir-s, iruḥ abrid abrid. Iteddu, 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 imuker iqeffafen. Ikker bab n temɣart, inna-yas: Anida i tettedduḍ akka-yini ay aqcic? Isem-iw Qusila, d agujil weḥd-i, ttnadiɣ tamusi. Arwaḥ ad tedduḍ did-i, ad tferrjeḍ tameɣra. Mačči weḥd-i lliɣ, tedda-d did-i yemma, i s-inna Qusila. Awi-tt-id a mmi, ula d nettat tekkes lxiq. Qusila idda d iqeffafen, mi yewweḍ ɣer uxxam n tmeɣra, isers tamɣart-nni yemmuten zdat n teslit, inna-yas: Yemma d taɛeẓẓugt, d taderɣalt, yerna d taɛeggunt, ḥader ad tt-tdemmreḍ. Ikker Qusila, iruḥ iqqim zdat n tewwurt, ittferrij. Tulawin bdant ccna, urar iɛmer, irna yeḥma. Tislit tekker ad tecṭeḥ, tesseɣli tamɣart-nni. Qusila iǧellib ittɛeyyiḍ, itettru irennu. Tislit tenɣa yemma, tislit tenɣa yemma. Inebgawen qqimen ggugmen, gezmen-asen ifadden. Qusila itettru irennu, iǧellib itterɛriɛ. Tislit tenɣa yemma, tislit tenɣa yemma. Ad awiɣ tislit, niɣ rret-iyi-d yemma. Baba n tmeɣra issusem, iqqim iwhem. Qusila iddem tislit, isers-itt f uɛudiw, irkeb deffir-s, iserreḥ-as d amecwar. Iteddu icennu. Deg usennan ɣer tmellalt, deg tmellalt ɣer tyaziḍt, deg tyaziḍt ɣer uɛudiw, deg uɛudiw ɣer temɣart. Deg temɣart ɣer teslit. Tayi d tamɛayt usennan i d-mliɣ i warrac d imawlan.